Herkese merhaba, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle konuşacağımız konu fan tokenlerle alakalı olacak. Yeni bir fan token arzı gerçekleşecek ya da birden çok diyelim. Bununla alakalı bilgiler vereceğim. Para Kazan X kanalında biz ilk fan token tanıtımını Socios üzerinden yapmıştık. Aralık 2019 yılında Socios'u tanıtmıştık. Onun üzerinden zaman geçtikçe fan tokenleri ilgiler artmaya başladı. Sadece Socios bazında değil. Mesela Fenerbahçe token biliyorsunuz Paribu'da çıktı. Bunun dışında pek çok Türk takımı farklı borsalarla anlaşmalar yaparak token çıkartıyorlar. Onlardan bir tanesi de veyahut da birkaç tanesi de bugünkü videomuzun konusu olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Bitexen üzerinde toplamda 5 tane yerli Türk takımın token arzı gerçekleşecek. Hatta bir tanesi gerçekleşmeye başladı. Bu ay içerisinde de diğerleri gerçekleşmeye başlayacak. Bunları size göstermeye çalışacağım bu video içerisinde. Şimdi arkadaşlar Bitexen bizim 2018 yılında Ağustos ayının 2018'inde şöyle gösterelim. Ağustos ayının 2018'inde diğer kanalımızda tanıtmış olduğumuz bir borsaydı. Bu videoda da bahsettim gerçi ama bu video içerisinde de bahsedelim. İstanbul Teknik Üniversitesi Teknopark projesi. Dolayısıyla Türkiye'de bulunan önemli borsalardan bir tanesi. O video içerisinde de ben aynen şunu söylemiştim. Önemli borsalardan bir tanesi olacak. Ve aynı zamanda videoda şöyle bir şey de söyledik. Kademeli olarak imha edildiği için tabii ne kadar satılacak, ne kadar satın alınacak onu bilemiyoruz. Ne kadar kişi satacak onu da bilemiyoruz. Fiyata göre değişir. Sürekli miktar azaldığından dolayı otomatik olarak fiyat sürekli artacak. Arz talep meselesi dediğimiz gibi. Bu güzel özelliği. Bu videoda da söylemiş olduğum gibi sürekli bir yakım olacağından dolayı zaten yakımlar devam ediyor. Sürekli bir artış olacağını göreceğiz demiştik ileriki zamanlarda. Şimdi Bitexen'e geldiğimiz zaman uzun bir süre bekletti bizi tabii ki. 1 TL'nin altında sürekli kaldı. Daha sonra ise görmüş olduğunuz gibi şöyle bir hareket gerçekleştirdi. İlk önce 20 TL'lere varan bir hareket, daha sonra da 40 TL'lere varan bir hareketten bahsediyoruz. Bizim 2018 yılında bahsetmiş olduğumuz videoda 10.000 üyeye, ilk 10.000 üyeye 100 tane eksen ücretsiz olarak sadece KYC'sini yapanlara veriyordu. Aynı zamanda referans getirenlere de 25 tane eksen veriyordu. Dolayısıyla da baktığımızda gerçekten buralardan ciddi miktarlarda paralar kazanan insanlar oldu. Biz de kazandık ama bizden çok daha fazla kazanan insanlar oldu. Şimdi Bitexen arkadaşlar toplamda şu an 5 tane token arzı gerçekleştiriyor. Buna katılabilmek için tabii Bitexen'e üye olmak ve KYC'mizi yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili açıklamalar kısmında link zaten mevcut olacak. Halihazırda bir kaydınız varsa oradan devam edebilirsiniz. Orası ayrı bir konu. Şimdi bakın burada İlk başta siteye girdiğimizde yukarıdaki menüde ön satış diye bir ibare var. Daha önceden yoktu bu. Bakın burada yeşil yanıyor. Yani aslında şu an içeride bir tane satış gerçekleşiyor. Benim de şu an hesabımda 1000 TL'ye varan bir bakiyem var. Bununla size göstermek için alım yapacağım. Diğerlerinden de alım yapacağım. Onun için hepsiyle almayacağım. Belli bir kısmıyla alacağım. Şimdi ön satış kısmına gelelim. Geldiğimizde bakın burada Demir diye bir token var. Şu an devam ediyor. Adana Demirspor'un tokeni. Hemen yanında Kayserispor, onun yanında Sakarya, altında Sivas, burada da Antalya var. Yani Antalyaspor'a kadar devam eden toplam 5 tane satış olacak. Burada ön satış arzları, aynı zamanda satışın başlangıç tarihiyle bitiş tarihleri burada var. Benim gördüğüm kadarıyla tahtaya çıkış bitiş tarihiyle birlikte başlıyor. En azından Adana Demirspor için öyle. Diğerleri için de muhtemelen şuradan detaylar kısmına gittiğimiz zaman burada yazacaktır. Buraları muhakkak okuyun. Şimdi burada satışlarda toplam 3 tane seviye var. Hepsi için geçerli. Adana Demirspor'a girdiğimiz zaman şu an seçenek 1, 2, 3 şeklinde görüyorsunuz. Toplamda 50 milyon satış gerçekleşecek her birinde ve fiyatlar da 20 kuruş, 40 kuruş ve 80 kuruş şeklinde devam ediyor. Aslında 20 kuruş çok ideal bir fiyat olarak görünse de 12 ay boyunca alamayacağınızdan dolayı bunu bir düşünmeniz gerekiyor. Şu an Adana Demirspor'da satın al kısmına bastığımız zaman seçenek 1'in tükendiğini görüyoruz. Seçenek 2 ve seçenek 3 şu an aktif. Baktığımızda da dediğimiz gibi 40 kuruşla 80 kuruşu görüyoruz. Biraz sonra arz üzerinden bu fiyatların fazla mı, düşük mü, ideal mi bununla alakalı olacağını konuşacağız. Ama diğerleriyle ilgili de biraz bilgi verelim. Şimdi Kayseri'ye baktığımız zaman da fiyatları bakın burada görüyorsunuz. 38, 76 ve 1,38 şeklinde devam ediyor. Bunların arzı daha düşük. Yani toplam satılacak olan 13
13,8 milyon tane var her birinde. Toplam arzları da zaten burada satış için ayrılmış olan. 150 en fazla olanı, 41 burada var, 54 burada var, 17,4 burada var, 23 burada var. Şimdi Sivas'a bir bakalım. Sivas'ta fiyatlar daha pahalı olacaktır çünkü arzı daha az. İkinci seçenek 2 TL'den satılacak. Tabii şu an baktığımız zaman toplam arzlarda piyasaya ilk başta tahtaya açıldığı zaman şunlar girmeyeceği için sadece piyasada şu kadar olacağını söyleyebilmek mümkün. Tabii burada ekstradan borsa ne kadarlık bir kısmı piyasaya açacak, onunla alakalı bilgiyi ben göremedim. Onun için hani şu an satış itibariyle bunlar var. Yani sadece 5,8 burada var. Onun dışında şurada da 50 milyon arzı ilk önce piyasada olacak olarak gözüküyor. Şimdi bir de fiyat olarak bahsedelim. Fiyatı 80 kuruş olarak gözüküyor 50 milyon için. Tabi burada bizim dayanak noktalarımız gene Sosyoz üzerindeki fan tokenler oluyor. Burada mesela Trabzonspor var. Onun dışında Göztepe var. Onlar üzerinden değerlendirme yapılabilir. Trabzon üzerinden değerlendirme yaparsak şu an fiyatı TL cinsinden 30 TL'ye karşılık geliyor. Toplam piyasada dolaşan miktar ise 2,4 diyelim buna. 2,4 milyon. Yani yaklaşık olarak 20 katlık bir fark var. 20-21 katlık bir fark var. Fiyata böldüğümüz zaman da karşımıza bizim 1,5 TL geliyor. Yani 80 kuruştan satıldıysa Trabzon kadar bir fiyatlandırma alırsa ilk etapta 1,5 TL olabilir. Yani şu anki fiyatın 2 katına kadar çıkabilir. Yani bizim ilk tahtaya çıktığı zaman, tabii ilk tahtaya çıktığı zaman arz talebi bilemiyoruz nasıl olacak. Yani bunun fiyatı baktığınız zaman 1,5-2-3 TL de olabilir. Çünkü biz biliyorsunuz Fenerbahçe'yi değerlendirirken onun da arzının yüksek olduğundan bahsetmiştik ama ilk satıştan sonra arzı çok düşük piyasaya sürdüler. Onun için fiyatı 100 TL'nin üstüne çıkmıştı. 15 TL'den satılan bir tokenin. Dolayısıyla burada da ne kadar piyasaya sürecekler? 50 milyon tane mi sürecekler? Veyahut da buradan 50 milyon satılacak mı? Satılmayacaksa sadece satılan kısmı sürülecek. Bununla alakalı herhangi bir bilgimiz olmadığından dolayı ne kadar talep olacak, ne kadar arz olacak bunu bilmiyoruz. Ondan dolayı da burada söyleyeceğimiz fiyatlar tamamen afaki kalacak. Ama yaklaşık olarak 1,5 TL, 2 TL civarında olma ihtimali var. Belki daha üzerine de çıkabilir ilk etapta ama daha sonra fiyatının düşeceğini düşünüyorum. Çünkü burada baktığınız zaman fan tokenlerde özellikle Sosyoz uluslararası. Bunu siz Chiliz borsasından gidip burada görmüş olduğunuz bütün tokenleri alabiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı borsalarda da var. Mesela Trabzonspor, OKEX'te var. Ama burada Adana Demirspor ilk etapta bir tek sende çıkacak. Yani sadece gelip buradan alabileceksiniz ki büyük bir ihtimalle sadece yerli yatırımcılar buradan gelip alacaklar. İlk etapta. Yani böyle de düşünmek gerekiyor. Şimdi ben buradan satın alma işlemini yapacağım. Nasıl yapılacağıyla alakalı bilgi almış olacaksınız. Şimdi satın al butonuna bastık. Ben göstermek için seçenek 3'ten alacağım. Zarar da etsek, kar da etsek bu tamamen hani göstermek amaçlı olduğu için çok fazla almayacağım. Satın al kısmına bastım. Buraları okuyun. Kabul ediyorum dedim. Burada eğer içeride bakiyeniz yoksa şuradan banka seçerek banka vasıtasıyla mesela diyelim ki Ziraat Bankası'nı seçtim. Bakın burada bilgiler var. Buraya kendi hesabınızdan, buraya kayıtlı olan isminizle açılmış olan bir hesaptan para gönderimi gerçekleştiriyorsunuz. Eğer benim gibi hesabınızda burada yazılan bakiyeniz varsa şu aşağıda zaten bakiyem var kısmı var. Buraya bastığınızda bu sefer burası geliyor. Şimdi bizim burada alıcı kısmına ne kadar alacağımızı yazmamız gerekiyor. Mesela 300 alırsak 240 TL'lik bir alım yapmış olacağız. 60 kuruş da komisyon kesiyor. Ben size göstermek amaçlı şöyle 250 tane alacağım. Yani 200 TL'lik alım yapacağım. Toplamda 5 tane token arzı olacağından dolayı hepsini 200-200 böleyim diye bu şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdi 250 tane demir tokeni alıyoruz. 200 TL karşılığında satın al dediğim zaman işlem tamamlandı diyor. Bakın 250 tane demir token hesabınıza yansıtılmıştır. Varlıklarıma gideyim. Bakın burada benim bakiyem düştü. 915 oldu. Şöyle aşağı geldiğim zaman da demir tokeni 250 tane burada gözüküyor. Toplamda da baktığınız zaman 200 TL'ye karşılık geliyor. Şu an yatırma çekme aktif değil. Al sat kısmı aktif değil. Ne zaman aktif olacak? 15'inde bitiyor arkadaşlar bunun satın alma işlemi. Şurada bakın gözüküyor. 15'inde bittiği gün buradan tahtalar açılacak. Bununla alakalı bilgiler de bakın burada var. Muhakkak buraları da okuyun. Ön bilgiyi alın. Ben size sadece burada bunları aktarmaktan ziyade bir tek sen ve bir tek senle çıkacak olan fan tokenleri ve fan tokenlerin fiyatlandırma bakımından neler olabileceğini kısaca aktarmaya çalışıyorum. Buradaki bilgileri sizin girip
tek tek okumanız lazım. Çünkü siz buraya sonuçta yatırım yapacaksınız. Ben size göstermek amaçlı 200 TL'lik bir alım yaptım. Diğer tokenlere de aynı şekilde 200 TL'lik alım yapıp toplamda 1000 TL'lik bir yatırım yapmış olacağım. Burada duran, boşta duran parama karşılık olarak yaptım bu işlemi. Ben bu 1000 TL'yi de zaten buradaki eksen tokenlerden kalan miktar olarak burada bekletiyorum. Yani dolayısıyla cebimden hiçbir para çıkmamış oluyor ben burada işlem yaparken. Ama siz sonuçta yatırım yapacaksınız. Onun için yatırım ciddi bir iş olduğundan dolayı muhakkak kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Token'in arzı fazla mı veyahut da diğer tokenlerle karşılaştırabilirsiniz. Ben sadece burada kendi görüşlerimi size aktarmaya çalışıyorum. Yani kısacası söylemeye çalıştığım şey şu: yatırım ciddi iş. Bir yatırım yapacaksanız muhakkak herkesi dinleyin ama son kararı siz verin. Diyelim ve videomuzu bitirelim. Benim aktaracaklarım bu kadar. Sorular olursa cevaplarım yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.